Unnuk manna tikilluaritsi, allannguutit pillugit naatsukullannguaq immiussinissaq una, toqqaannaq peqataasut immikkut tikilluaritsi, immiussamillu isiginnaartut tulliani peqataakkutoorasi, assigiinngitsorpassuit allanngortiternerat unnuk manna iserfigilaartussaassavarput. Siornatigut ilisimasatsitut allannguutit takkukkumaartussaasut utaqqinikuusagut maannakkut takkussuunnikuupput. Taamaattumik najummatserluarta paasissutissat assigiinngitsut tigooqqarluarumaarpagut, qanorlu atorsinnaanerat naggataatigut immiussineq unitsilaariarlugu eqqartulaarumaarpagut, kisitsisilerillutalu taakku soqutiginarluinnaqqissaarmata kisitsisitai. Eqqartugassarput Ultima Businessitaa suleqatissarsiornertaanut tunngassuteqarpoq. Illillu aallartissimanngikkuit takorloorlugulu siunissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu piffissaq tulliuttoq aningaasarsiornissamut takorluuisimaguit qarasaasiaq atorlugu periarfissatsialassuaq Ultima Business atorlugu maannakkut periarfissaqarputit. Sunalu tamarmi ajornanngitsuaqqamik aaqqissuussaanera ilutigalugu piffissaq tulliuttoq ingerlalluaraanni annertuukasimmik angusaqarfiusinnaavoq. Tusarfigisassat Ultima Business ukiuni arfineq-pingasuni suliffeqarfik pisoqaassuseqarpoq. Kryptop silarsuaani nittarsaassilluni innersuussilluni ingerlatsinermi isiartaalluni ukiuni taama amerlatigisumik ingerlareerneq. Taassumalu takutiinnarpaa piffissami kingullermi annertuunik amerlasoorpassuarnik iluatsittunik ingerlataqareerluni massakkut piffissaq tulliuttumut ingerlaqqinneq. Imaannaanngitsukasinnik periarfissaqartitsilluni nassataqartoq tusarfigisussanngorpat. Aningaasarsiorneruvoq illit nammineerlutit suleqatissarsiornertaa ingerlakkukku, innersuussinertaa ingerlakkukku assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarfigisinnaasat. Pulaffigiartoriartigu qanormita imaqarpa. Pulaffigisassarput Ultima Business, Ultimap silarsuaani nutarterinerup maannakkut ingerlaleruttornerani Ultimanik Diamond Businessinik assigisaannillu pissarsisinnaanissamut periarfissanik ammaassisussaavoq. Inunnut toqqaannaq innersuussiguit piffissaq innersuussat akiliineraninngaanniit sekundialunnguit illit pissarsiassat tigusinnaallugit. Taakkulu aningaasartai 50 euro tikissimalerpat tigugukkit atoqqiinnariaallugit. Piffissami tulliuttumi systemip iluani nakkaatitseqattaarlutit ingerlaguit aningaasarsiutitit amerlatsikkiartorsinnaavatit sukkasoorujussuarmik. Siornatigut direct bonuseqarpugut, team bonuseqarpugut, taakkunannga procentia katillugit 71 procent missaanniittoq. Sinneruttullu inuunitta sinnera tamaat rank bonusit Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqikkutta infinity bonusit assigiinngitsorpassuarnik periarfissanik ammaasut peqataaffigisinnaavatit. Kisiannili suleqatissarsiornertaa ingerlaterusaaginnaavillugu inunnik toqqaannaq innersuussarnik pisisoqartillugu, licensinik akuersissutinik pisisoqartillugu, toqqaannaq sukkasoorujussuarmik aningaasanik tigusinnaanerit maannakkut aallartinnikuuvoq. Suna tamarmi piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani takkuttarluni. Unnuk manna immiussinertaa naammasseriarlugu pisinertaa ingerlatilaarumaarpara. Takusinnaaniassagatsigu tamatsinnut qanoq ajornanngitsigisoq uuma suliassartaa. Taamaalilluta inunnut assigiinngitsunut piffissami tulliuttumi innersuussillattaaruit ilikkariartulerukkulu suleriaaseq inumminngaanniit inummut ingerlatitseqqittarnerup isumaa. Tassaniikkami uagutsinnut iluaqutaasussaq annertooq. Ikioqatigiilluni suliassaavoq. Kisermaanniarsaralugu ingerlakkaluaraanni suliaq oqimaatsuusinnaammat. Taamaattumik misilittagaqalereersunik nunatsinneersunik aamma kalaallisut oqaluttunik oqaatsinillu assigiinngitsunik atuisinnaasunik peqalereernikuuvugut ikiortigisinnaasatsinnik qummut attavigisassaqarnerput iluaqutigalugu. Rank bonusit Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqinnermi amerlatsikkiartortunik pissarsisinnaaneq unnuk manna tusarfigissavat. Naggataatigut kisitsisilerileriarutta Smart Walletimut isertussaassagatta immiussinertaa unitsilaarumaarpoq. Taamaattumik tusarnaarluarnissat maannakkut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Splitsit atortakkagut mobiilitsinnut nakkartinneqartut ullut tamaasa toortagaq toorlugu pissarsisinnaaneq aamma immiussineq unitseriarlugu unnuk manna tigusassakka akiliutissama ilaat tigusussaassagatta. Taamaalilluta takussavarput qanoq sukkatigisumik una aningaasarsiorfigineqarsinnaanersoq. Aningaasarsiorfigisassarput nutaatut aaqqissuunneraninngaanniit rank bonus pingaarnertut allanngortiterneqarnikuuvoq. Rank bonusilu pissarsiarissagaanni Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqinnerni taamaattumik pingaaruteqarluinnartoq piffissami tulliuttumi suliassaq tassaavoq killiffigisaq maannakkut qiviarsinnarlugu piffissami tulliuttumi annertuumik anguniagaqarluni ingerlatsigaanni Diamondinngornissaq pingaaruteqarluinnaqqissaartuinnarpoq unnuk manna paasisaqarfigissavat. Suleqatigiinnik pilersitsinermi minnerpaamik inunnik toqqaannaq ikkussimasanik pingasunik pisariaqartitsigutit. Kisiannili innersuunneqartarpoq suna tamarmi pitsaasumik ingerlassappat inuit tallimat qulillu akornanni toqqaannaq ikkutaqarsimaguit ineriartorneq sukkanerusumik aallartissinnaavoq. Taamaalilluni qulakkeerneqartussaammat suleqatigiittut ingerlasut inuit tallimaappata quliuppataluunniit qummut ingerlaqqiinnissamut illit aqqutissaq ajornanngitsuararsuanngortussaagamik. Suliassallu tassaaginnarpoq qanimut suleqatigilersimasannut tunniusimallutit ingerlatsinissat. Taamaattumik piffissami atuinissaq piffissami tulliuttumi naatsorsuutigisinnaassavat. Diamondingussagaanni 250.000 euro katillugu tuniniarsimanissaa naatsorsuutigisussaassavat, kaaviiaartissimanissaa. Taakkunannga affai ingerlalluarnerpaaminngaanniit 125.000, 30 procentia aappaattut ingerlalluarnerpaamik 20 procentialu ingerlalluarnerpaap pingajuanni imaluunniit suleqatigiinni sinneruttunut agguaraanni Diamond bonusi siulleq pissarsiarisussaavat. Kisitsisinngorlugulu erniinnaq takujumaarparput. 3.000 eurolu piffissami tulliuttumi sivikitsuarannguup ingerlanerani tigussavat ingerlaannaq. Taannalu atoriaannanngorluni ilinnut aningaasivik nakkartinneqartussaalluni. Blue Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqikkiartornermi bonusit pissarsiassat qaffakkaluttuinnartuupput. Allaammi 20.000, ima 20 million euro tikillugu katillugu taakkua tamaviisa naammassigaanni pissarsiarineqarsinnaalluni. Suleqatigiit pingasut tallimat qulit missaanni ingerlatilersinnaagukkit sukkasoorujussuarmik ineriartorneq aallartissinnaavoq. Infinity bonusi. Infinity bonus, team bonus assigiinngitsorpassuartigut iluaqutissartaliit massakkut tusarfigissavat. Team bonusininngaanniit toqqaannaq inuit ikkutagut 40 procentia. Akiliutaata 40 procentiata nalinga suliffeqarfiup Ultima uagutsinnut ingerlateqqittarpaa. Level 2-miittut toqqaannaq ikkussimasat ataatungaani, taassumalu ikkussimasat toqqaannaq. Toqqaannaq ikkussimasaani 10 procenti uagutsinnut ingerlaqqittussatut aaqqissuunneqartarpoq. 5-iminngaanniit 3 procent tikillugu, level 5 tikillugu, 1 procentilu level 15 tikillugu pissarsissutigisartussaavagut. Taakkulu tamarmik euronngorlugit naatsorsorneqartarput. Eurollu taakkua piffissami tulliuttumi katersorusaarneranni sukkasoorujussuarmik aningaasivimmi nakkartinneratigut piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani sukkasuukasimmik ineriartorneq aallartinneqarsinnaavoq. Diamondillu tungaanut allagisakkaluttuinnarluni. Diamondip angunissaa peqqutissaq siulleq tassaavoq Infinity bonusimik taaneqartartoq. 40 procentiinnarmik pissarsinngikkaluarluta qaavatigut 10 procentimik ilaqqissinnaanera. Diamondiugutta 10 procentimik qaavatigut ilaqqinneqassaaq 50 procentinngorluni. Blue Diamondiugutta 11 procentimik qaavatigut ilassaaq, qummut procentimik ataatsimik nikikkiartorsinnarluni malunnaatilimmik 13-iminngaanniit 15-imut ikaarsaarneq, 15-iminngaanniit 17 procentimut ikaarsaarneq, 2 procentimik nikikkiartornera, allaat 25 procentia tikillugu qaavatigut ilanngutassat team bonusiuppata, direct bonusiuppata qaavanut ilanngunneqartussaapput. Taamaattumik suleqatigiit amerliartuinnaavitsilluta takorluugassarput tassaavoq inuit pingasut ikkussimagukkit taakkulu tamarmik inunnik pingasunik ikkussippata. Inuit qanoq amerlatigisut maannakkut pigilersimassavigit, taakku nammineerlutik ingerlaartuaarnerat ilutigalugu piffissami tulliuttumi sukkasuukasimmik ineriartortitsisoqarsinnaavoq suleqatigiilluaraanni. Taamaattumik suleqatigiit suliassartaat tapersersoqatigiilluni anguniagassanik assigiinngitsunik pilersitseqattaarluni ingerlanniarneqartussaavoq. Taannalu piffissami tulliuttumi tamatta atorluarsinnaagutsigu paasisimagutsigu systemi qanoq aaqqissuussaasoq. Namminerlu systemip iluani aningaasat pilersitigut nakkarteqattaarneratigut ineriartorsinnaaneq aaqqissuussinnaagatsigu. Taannalu iternga tikillugu piffissami tulliuttumi ukiup naannginnerani anguniagassanik assigiinngitsunik pilersaaruteqarnissarsi pillugu saaffigineqallattaarnissarsi takorloorumaarparsi. Eqqarsaatigissavarsi ullut tulliuttut killiffik tulleq maannakkut inissisimaffissinninngaanniit qaqugu angussanerlugu pilersaarusiornissarsi pingaaruteqarpoq. Inuit qassit pigisariaqarpakka, qassit saaffiginikuuakka, qassit suli saaffigisassaraakka allattuaatiginissaat pingaaruteqarpoq. Anguniagassallu taakkua tutsissimasat takorlooruminartunngorlugit pigissagaanni takusassianngorlugu piginissaa Ullormiit ullormut iserfigisartakkatsilli iterutta arlaatigulluunniit sammisaqarutta qarasaasiassaaniigikkutta anguniakkatsinnik pilersaarutit assigiinngitsut saqqumiuartut. Tuluttut immaqa taasinnaasarput vision board, takorluukkagut takusassianngorlugit pigilerutsigit angorusutarput piffissap kingulliup ingerlanerani angusinnaavoq. Infinity bonusip pissarsiarinissaanut ullut 30 nutartertuaannarnissaa pingaaruteqartuuvoq. Ullut 30 ingerlanerani level 1-iminngaanniit 3-mut 5000 euro kaaviiaartissimanissaa pingaaruteqarpoq. Taamaalilluni Infinity bonus pissarsiffigiuaannarnissaa qulakkeerneqartussaagami. Taannalu suleqatigiit ingerlatsinermi ingerlarusaaginnavittunillu suleqateqalersimagaanni piffissami tulliuttumi 5000 euro ajornaquteqanngitsumik naammassineqarsinnaavoq. Suleqatigiittullu ingerlataanera peqqutigalugu Diamondiminngaanniit Diamondimut tullinnguuttunut assigiinngitsunut ikaarsaartarnerit maannakkut imaannaanngilluinnartunik aningaasartaqarlutik aallartinnikuupput. Taakkulu iserfigilaassavagut. Diamond Business Pool aallartinneqarnikuuvoq. Diamond Business Pooli ataaseq 1 million dollarimik akeqarpoq. 1 million dollarimik akeqarpoq. Taannalu Diamond Business Pooli piffissami tulliuttumi Diamond angunerani ulloq siulleq anguneraninngaanniit tunniunneqartussat Diamond Business Poolit 0,003 Diamond Business Poolit pissarsiarineqartussaapput. Ullumikkullu naatsorsoraanni ullormut pissarsiassaq najummatseritsi 444 dollarimik annertussuseqarpoq ullumikkut kisitsisit pigineqartut eqqarsaatigalugit. Tullianullu ingerlaqqikkaanni 500 qaangerneqarissaaq ullormut pissarsiassaq. Taakkulu pissarsiarisimasat Diamond Business Pooli 0,003 pissarsiarisimagaanni, 0,005 pissarsiarigaanni taakkua katinnera pigineqalertussaavoq. 400 dollarit qaavatigut 500 dollarit sinnerlugu katikkutsigit 900 dollarit sinnerissaaq. Blue Diamondinngorsimagaanni ullut tamaasa 900 dollarit pissarsiarisinnaallugu. Qummut suli ingerlaqqikkutta suli dollarit amerlanerit pissarsiarisinnaavagut ullut tamaasa. Ullut tamarluinnaasa. Mikinerpaaq Diamondi angugaanni maannakkut qaammammut 13.000 dollarit. 13.000 dollarit pissarsiarineqarsinnaavoq. Diamond Business Pooli pigineqartut suli amerlanngimmata pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq pilersaarusiorluarluni qaqugu Diamond anguniassallugu. Anguniassagaannilu ullormiit ullormut suliaqallattaaneq, nammineq piffissaq aqullugu inunnik pissarsiorluni ingerlatserusaarneq. Inuit takkussuutileriarpata ilissi nammineerlusi ineriartornerat takusinnaalerussiuk Diamondilu qanilligaluttuinnartillugu piumassuseq suli annertusiartortussaavoq. Taamaalilluni 0,003 ullumikkorpiaq 444 dollarimik pissarsisitaasarnera ingasassuarpoq. Siullertullu suliassaq ukiup naannginnerani sapinngisamik nunatsinni rankiminngaanniit rankimut qaffaqattaartussat piffissami tulliuttumi qanimut suleqatigalugu pilersaaruteqarnerit aallaavigalugu ingerlatsisussaassaagut. Taamaaliornerpullu piffissaq tulliuttoq nammineerluni ineriartorneq immaqa halvingi sioqqullugu Diamond anguneqarsinnaavoq inunnik arlalinnik. Halvingi februarimi pisussaassaaq. Ullua apeqqutaaginnarpoq blokkit maannakkut nungukkiartornerit aallaavigalugit halvingi tassani inissinneqartussaagami. Taamaalilluni Diamond Business Pooli bonusillu assigiinngitsorpassuit, Infinity bonusit assigiinngitsut tamaavisa ilanngukkaanni ullut tamaasa pissarsiassaq Diamondiugaanni annertuukasiuvoq. Qanimut suleqatigisagut svenskit maannakkut ulapissuarlutik aallartinnikuupput. Diamondinngullattaasut takkutillattaalereerput. Tullianut ingerlaqqinnissamut piareersalereertut. Taamaalillutik aningaasarpaalukasiit kaaviiaartillugit aallartereernikuuaat. Uagut kalaallit tullinnguuttariaqarpugut. Qanimut suleqatigiinnikkut angorusutat inississoraanni piffissami tulliuttumi annertuukasimmik nikeriartoqarsinnaavoq. Pingaartumik Diamond Business Pooli paasigaanni qanorpiaq isumaqavinnersoq. Immiussinerlu naammasseriarpat kisitsisit iserfigilaarumaarpagut splitsit qanoq ikitsiginersut takusinnaaniassagassigit. Pingaaruteqaqqissaaginnarpoq ulloq siulleq nammineerluni pigisaq aktivereernissaa. Minnerpaamillu akiliutissaq 110 euroinnaavoq. 880 kroner missaannaaniippoq. Ullut 30 ingerlanerani nutarterusaartuaannarnissaa pingaaruteqartuuvoq. Suleqatissarsiornertaa ingerlatissagaanni. Suleqatissarsiornertaa ingerlatinngikkaanni taanna eqqarsaatigissallugu pisariaqanngilaq. Kisiannili saniatigut suliatut isertitaqarfittut pingaartikkaanni eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq ullutit 30 nungukkiartortarmata akiliinerminngaanniit. Nammineerlutit piseqqikkuit ullut 30 nutaat aallarteqqissapput imaluunniit inuk toqqaannaq ikkussimasat siullermeerluni akiliippat ullutit 30 nutartertussaapput. Ullutit 30 nunguttoorpata qummut suleqatigisavit bonusisiassaraluatit tigooqqarlugit aallartittussaavai. Taamaattumik eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq bonusi pissarsiarisarnissaannut ullutit 30 nungutsinnaveersaarnissaat. Pingaarutillit allat tassaapput kryptop silarsuaani networkimut tunngatillugu, siammarsaanermut tunngatillugu pingaaruteqarpoq allamik ingerlataqannginnissaq. Unioqqutitsiniarnerit assigiinngitsut atorneqannginnissaat. Aamma inissanik assigiinngitsunik peqarnaveersaassaatit. Pissutigalugu Ruby angugukku tamakkiisumik misissorneqarnerit kinaassutsimut uppernarsaatit ikkutinnginneranni tamakkiisumik misissorneqartussaavutit, qanimut suleqatigisatit inuttaqavinnersut misissorneqartussaapput, suullu tamarmik misissorneqaqqissaariarpat paasineqarpallu unioqqutitsisuusutit ajornaquteqanngitsumik suliffeqarfiup atuiunnaartissavaatit. Taannalu maannakkumut qaffasissorujussuarmik inissisimasut akornanni takuneqarnikuuvoq atuiunnaartut arlaqarmata. Taamaattumik pingaaruteqarpoq suliffeqarfiup siullermik taamatut ineriartortitsinermini ilinniarfigisimavaa unioqqutitsilluni ingerlaniarsarisut, taakku annertoorujussuarmik maannakkut iliuuseqarfigineqartarmata. Taamaattumik unneqqarilluni piffissami tulliuttumi ineriartorfissaavoq periarfissatsialassuaq. Taakku saniatigut suna tamarmi bonus aktiviunngikkuit qummut attavigisarnut ingerlaqqittarnissaat pinaveersaartissagukku ullutit 30 nungutsinnaveersaartussaavatit. Bonusiassat arlaqarput. Pingaartumik Diamondinngorsimagaanni Rank bonusit, Infinity bonusit, pingaarnerpaarlu Diamond Business Pooli piginissaa piffissami tulliuttumi anguniartussaavat. Taamaalilluta illit suliassat suleqatissarsiornertaa eqqarsaatigiinnarlugu nammineerlutit atuisutut ingerlatserusaassaatit. Ingerlatserusaaleruillu una periarfissatsialassuaq inunnut allanut siammarterusaartussaavat. Suliassat pingaarnerpaaq qaqugu Diamond angussallugu pilersaarusiussagavit. Diamond angugukku aningaasat amerlalluinnartut ullormut tigusinnaasatit utaqqerusaarput, illit suliaqarnerpit sukkassusaa malillugu taakkuninnga pissarsisinnaanerit nammineerlutit anguniaannartussaavat. Diamond Rank bonusi, Diamond Infinity bonusi pingaarnerpaatullu Diamond Business Split pissarsiffiginissaa takorlooriarukku ullumikkorpiaq kisitsisit aallaavigalugit 444 dollar kiani aggaarsinnaavaa. 3000 kroner sinneqarmat. Piffissaq tulliuttoq ullut tamaasa 3000 kroner pissarsiarissallugu takorloorukku suleqatissarsiornertaa pimoorullugu ingerlattariaqarpat. Taannartaalu soqutigigukku taamatut ingerlatsilereersimasugut saaffigitigut ikioqatigiilluta anguniagassat aaqqissuutissavagut. Piffissaq tulliuttoq imaannaanngilluinnartoq takkuppoq suliaqarluaraanni Diamondilu piffissami qanittumi angusinnaagaanni imaannaanngilluinnartumik periarfissamik tunineqartussaavutit aningaasaqarnikkut piffissaqarnikkut toqqaasinnaassutsimik kiffaanngissuseqarnerit assigiinngitsorpassuit peqataaffigisinnaalissagakkit. Taakkulu maannakkut saqqummiuteriarlugit kisitsisilerinissartaa tikileriaratsigu immiussineq unitsissavarput. Imatut suleriaatsinik ingerlatsineq soqutiginartikkukku uunga saqqummiinermut aggersaasorisat immiussamilluunniit nassiussisoq saaffigiuk qanoq uagutsinnut suleqataallutit aallartissinnaanerlutit suleqatiginissat qilanaarisupilussuarput. Qujanarlu malinnaagavit.